Khrista nung temeim amangba purtem, ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Tanü ama iba lockdown mapang ka, ya kümküm dang masü, saka taküm küma, iba ita nungi koda iba media ajanga Tsüngrem osang abentsüsa asenok dangi bener arutsüogo, Tsüngrem nem tenüngsang agütsür, aser iba teyaritep ajanga Tsüngrem o ka lemsateptsü asoshi sarasadema nokdaker. Iba COVID-19 ajanga jentibur tesüngmangtsü meranga yaritepba, kinungtsü kinungpo yaritepba, chirnurtemi yaritepba, aser kinungra atianurtemi amalitepba angudang kanga dang pelar, aser teyaritepertem ajak dang pelaba metetdaktsür. Kechiyong iba ama jenjang mapang ka nung, iba teyaritepba ya kodaser Tsüngrem nem tenüngsang agüja, Tsüngrem o ya kechi koma asenok den tangatetba agütsür, aser ya ajak dang temoatsüba, temeimji sa tulutiba ta iba teyaritep ajanga angateter. Talisa kinungtsü kinungpo yaritepbaji jembir mejembima aika nguogo, aser aika ajanga arogo, taneptsüba tajunga ngua arogo, saka tia makaba purbo aika iba lima nungi yamaji yaritepa ka pila oa tokogo. Tsüngrem tenüngsang adang, Philippi tapu 2 tukong 25 nung yamai asenok den azünger, saka kü atianu, külem inyaker aser külem tamang nung rarar Epaphroditus, kü nokdang nung shiba tenyar aser teyariteper lir, nenok dangi pa yoktsü ta ni bilemer. Ibai Tsüngrem o lir, aser iba ajanga asenok ajak temoatsü angutsü tamang sarasadem. Epaphroditus ya Macedonia Khristan taküm ka, Philippi arogo nungi lir. Kolosi tapu 1 tukong 17 aser 4, 12, ano Philemon 24 ta nung pa tenüng ya aji züluka lir. Tenyar Pauli pa dang o tongtar ta dang tenüng ka agütsü. Philippi tapu 2 tukong 24 nung tang asenok den züngogo. Epaphroditus taküm kuliji, pai Yisu Khrista tenüng nung kulisüba mesendokba den pa atianu metoktsü, arogo wadang nunga metoktsü, timtem tushi liaka tasütsüsa, Kibuba Tsüngremi mulungba ama alitsü merangba tamang o tongtar liasü. Iba tamang wadang nung, aser taküm jenjang nung, pei temang nung mokokmin liakasa, Epaphroditus Philippi arogo ajanga tenyar Paul Rom yimti nung tsüngden chiyokdak aliba meteta pa yaria tenzüktsü kanga dang, kümdanga dang, shiteter külen arogo puri pa yok. Saka pa kanga dang mejungi tasütsü amai shirangaka, pei lima aser nüburtem dangi meyipa moi arogoi kechi nükjidong nung yok, yamaji pai tajungtiba nung tenyar Paul den nokdakteta mission wadang nung takok ngudakja teyari tulu agütsüba kuli ka asenok ya angur. Iba pandemic lockdown mapang otsü ka bilemteter. Aser kinungtsü kinungpo ya, kinungtsüji tanur amungtsü asoshi hospital nung shirang. Aser iba kibong ya kanga dang tepezük timtem tushi ajanga aruba ka, saka lockdown mapang kinungpoji kinungtsü kümzüktsü mechi, azü bushi town len jagi senzü ao ta asür. Aser iba town len senzüdang police katiba pua joko parnok office ya anir aotsü asoshi merangdang, iba metemer tajung yagi aini kinungtsü tanur amungtsü asoshi hospital nung lir, pa azü nüngdaker. Iba azüji bushia ni aruba lir ta iba timtemer yagi iba police pa dangji ashi. Aser police pai ibaji angateta dena nenemer iba jaka nungjagi hospital ji dena purong bushia arua ta asü. Kechiyong süra iba tebur sang yagi ashibaji ni B plus kü azüji, saka kübutsüji E plus, anungji koda asütsü ni agütsü niyonga magütsüteter ta asünung, iba police pa ya E plus azü liasü. Anungji pai ajang ajanga dang melungtet melungteta dang hospital jagi oar iba azüji agütsü. Aser iba tanur aser pa kinungtsü tajungji kümzüktet ta otsü ka nung shia lir. Aser ibaji par police officer pai angashia, police pa jagi, officer pa jagi pa nem mapa tajung aser osang tajung ashiba ajanga, inyaktepa ajanga sen mi 25 agütsü ta shia lir. Aser iba sen mi 25ji pai iba kibong asoshi sa azü dang masü tenla agütsüdi ta aser tenla agütsüba otsü nungji tesüngmangtsü shia lir aser parnok memetetepba nüburtem dang saka iba ajanga metetepba akümba aser yaritepba tasü timtem nungi kümzükba iba COVID-19 ajanga osang tulu asenok den lemsateper. Tanü jaka balala nung iba COVID-19 ajanga jentibo tiaritep anguba osang lir, aser iba ama osangba ya tenyar bulia pa techiyokdak aliba mapang, aji iba Epaphroditus nübu tajung, sempet tajung nungi ngutet. Mezüngbubaji pa Khrista nung atianu ka liasü ta tenyar bulia shir. Ya koda tesüngmangtsü ajemalu tenyar buli ashibaji pa kü atianu. Asenok asoshi atianu ta asüba ya tsürabur ka nungi jakzükba dang ajar. Epaphroditus, Tsüngrem tanela nungi asoba takümbaji liasü. Pai Tsüngrem dak tamang ayuba aser temulung lemtetba ajanga Khrista nung Tsüngremi pa tamang mapa nung ajungkettsü aser taküm tasen wadang nung tanela agi sünga jajatsü merangba taküm Tanabuba Korinti 5:17 taküm tasen poktetba jenjangbaji pa taküm ya liasü. Ephesia tapu 4 tukong 24 nunga Tsüngremi mesükba nung sübutsü tasen semoktsüba. Kolosi tapu 3:10 nunga tasen yangluba sübutsü pa dak semoka aliba ajanga iba tangatetba nung Tsüngremer wadang tulu inyaktet ta asenoki rajema angateter. Anungji paji tenyar Paul atema aser Tebu Tsüngremer kibong nung member ka ama züngshi Johan tapu 1 tukong 12 nung yamai ashir, saka shiri saba kizükogo, oda shiri pa tenüng nung amang, parnok nem Tsüngrem chirtem akümtsü pai ain agütsü. Tanabubaji Epaphroditus ji Khrista nung külem tenzüker taküm. Aika den arogo wadang nung tenzükteper. Saka ajak tembo ochi mulung lemteta meinyakteter. Saka Khrista nung külem tenzükbaji tangatetba nung kasa, hao ta aria bilemba aser Iba temoatsü nungji kati ka tenzüktepa, yaritepa alitsübaji koda tongtibang. Iba tangatetba, ajungketba, nüngdakba nungbo melenshitepa aser kati ka yaritepa koda liteter, tetsüngda mali kümdaktsür, tenük merem mali toktsütepaji mesüra sentoktsübaji lenmang mali. Meyaritepiang mesüra tebu mekümiang menangzükiang melitettsü. Iba jenjang nung tenyar Paul tsüngden chiyokdak taitsüba jenjang nung tasütsü temerenshi tia mapang jentiburi pa sendoka tok. Tanabuba Timoti 4:16, saka Epaphroditus ibo pa temang nung tashi meti tasütsüsa timtemaka Paul den yaritepa liasü. Johan 15:13-14 nung Yisui ashi, nisung kati pei tembartem asoshi pei taküm agütsüba dang nungi tulutiba temeimji shinga taka melika. Ni nenok dang kechi melar, aji nenoki inyakra nenok kü tembartem lir. Tasembuba nung, Epaphroditus-i tenyar Paul den külem tamang rara pa nung noktaker taküm ka, tejembitsü koda timtem, tushi, aremba den kümdang kümdanga, nendak nendaka, tajung nung khuret lemsateptepba taküm tenzüker metemer jenti toktsüaka Epaphroditus ibo tasü ita tenyar Paul anasa noktakteta liasü. Timtem lendong liaka tamang nung tashi mait liaka kuli tajung sütet. Tanabuba Korinti tapu 2 tekong 3 nungi 4 tashi nung, tamanger mapa nung alidang shibai temeranger ka asütsü tenüng zülu, pa mulung chidaktsütsü asoshi, joko temeranger shinga ya iba akümli taküm mapa nung mepudaktsür. Pezübubaji, Epaphroditus arogo atema o tongtar taküm ka liasü. O tongtar, messenger ta ajaba ya, tenyar ta asüba nungi mesüktepa ja aruba dang lir. Teti agi tanü alima kin ka atema yokba wadang, koba dang ambassador, special mission ta ajar, yamaji Epaphroditus-i khuret tulu kokteta arogoi nungloktsüba ama Paul taküm aser pa mission nung tenzüktet nung kuli tajung tenyar Paul-i agütsü. Philippi arogo i sentiari den Khrista wadang tulu asoshi o tongtar ka ama Epaphroditus ajanga inyaktepa Tsüngrem o ji asenok ajak asoshi temoatsü tulu lir, tangatetba tulu lir, koi kati shirang manemajirtem yariteper nenok ajak dang kanga dang pelar, taneptsüba taochi tashi ajanga Tsüngremi agütsütsü tamang timla akar arogoi nenok talidang moajang. Tanur kati tebu dang Tsüngrem ya koteka ta süngdanga ta asü. Aser par tanur tila asünung, pai kanga dang shisa pulu, kechiba ka answer agütsütsü. Tsüngrem ya koteka ta asüba nungji, pai repranga aonung plane ka yima oa ta asü. Aser ibaji azük nung yima aodang, pai iba plane, airplane amaja ta sayu. Aser iba tanur par tanur yagi kanga dang tila to Tsüngremji süra, haoja, talang asüba agi tila angur ta aser jokoba iba to confirm asütsü asoshi airport ya iba tanur anir ao. Aser iba airport nung iba airplane ji sayu aser idakji airplane tulu ka angudang pai süngmanga aya airplane ya yamai olu sür nung talangka nungbo tila ka dang angur ana ta asüba jenjang nung asenok koteka Tsüngrem anasai aor, yamaji asenok Tsüngremer temoatsü nung aji pa temeim teyari tangatetbaji akar, pa temoatsübaji akar, aser taküm lenmang wadang ajak nung pa sentsüwangshi nung jajatettsü, litettsü asoshi asenok ajaki merangtepdi. Tanü sarasadem ka külemi dang asenokbo agidi. COVID-19 ajanga shirangertem, teyari tepertem ajak bilemteta sarasademtsü külemi dang. Aser ano asen anasadia aliba Myanmar nüburtem civil war lir, government aru aser civiltem, iba atema sarasademtsütsü. Asembubaji Palestine aser Israel na koba mangatetep timtem tulu lir, iba asoshi sarasademtsü. Ao yasüng tashi nung aji Israeli Palestine nunger den ceasefire tangbo merara ya tatsü asoshi, aji Egypt-i request asüba, Arab kintemi request asüba ama lemsatepogo, anungji tanü payabo parnok rongnung aji injang meyokteptsü asoshi ani süngzüka lir. Ya koda asütsü, asenok ajaki kanga dang shia bilemer, kanga dang mangyim jashi nung lir, shisa pulu nung lir, Nagalima nungdang masü, saka sa alima junga nung iba COVID-19 ajanga tesüngmangtsü mangyim jashi lir, Myanmar nung talidak maka jentipurtem timtem nung lir, aser Israel Palestine na mangatetep timtem aliba ajanga Palestine nunger talidak maka timtem mokokmin nung lir, Hamas temi aji Palestine nunger overtake sür külen parnok sünütsüsa Israel den katepa ajanga iba timtem ya aru. Anungji Israeli par lima kümzüka yutsü asoshi nokdanger ta asüdang, aji Palestine lima Gaza Strip nung timtemsa adoker. Anungji item wara shira timtem den asenok taküm shiai item nüburtem asoshi aser asenok tamangertem taonung onibar koba sentong nung asenok ajaki Epaphroditus sempet tajung, tangatetba tajung, bendanga agütsüba nung, pai nüngdakba pur yaritet, tenzüktet, iba asoshi tenüngsang agüja dang asenokbo külemi sarasadema iba sentong tembi. Hallelujah, hallelujah, tiangnur taküm Tsüngrem. Ne tenüng asanger, ne taochi nung, ne teyariba nung. O Kibuba, Philippi tapu 2 tukong 25 nung, Epaphroditus-i koda tenyar Paul tajungtiba nung yaritet, iba tangatetba nung, tanü COVID-19 ajanga manemaji mokokmini tongra aliba purtem, doctortemi, nursetemi, kinungra atianutemi, tajungtiba nung taküm tenla agüja yaritepba osangtem angashidang, angudang, kanga dang pelar tenüngsang agütsür. Ya kecha masü, ne temeshiba sentong nung züluka toktsüba, item temoatsütem onoki inyaker dang ako. Nai ozü nüburtem nem ano talidang rajema, tenzükteptettsü, inyakteptettsü, aser, O Kibuba, iba tashidak nungi jembua litettsü asoshi, ozü nübur dang ne temeim taochi sayuangma. Temeim, temeim ta asüba mangdang nükla tulu iba COVID-19 ajanga onok nem atalokdaktsüogo. Ne osang tulu, ne mapa tulu, talidang rajema inyaktettsüsa, nai ne nüburtem maneni dang moajang. Ano, ozü anasatiba Myanmar nung, Kibuba, military power amshia, Kibuba, civiliantem agitation aoba modaktsü süta ayur ta asüdang, prangpong agi akar arishir aser kiujentem rongtoktsür, item ajak ajanga maimer, ozü nüburtem, Kibuba, tasü mait shisa pulu nung lir, tasü mitettsüsa talidak makai lir, taji tajemtsü maka mokokmin nung, O Kibuba, maimer nung civil right bushidang, timtema ajurubatem, O kanga dang shisa pulua bilemer nai yariangma. Osang tajung, Kibuba, Israel aser Palestine purtem tamang tangatetba nung, O yimjung, tanü nungi tenzüka inyaka aotsüsa mapang tia agi bener arutsüogo. Ya kecha masü, ana satet aliba kintemi, O Kibuba, iba ya koda sür yamai raratepa aotsü ta asüba jenjang nung, parnoki request asüba ajanga, O Israel purtemi anenzüka lir. Saka Palestine nunger Hamas temi kechi koda bilemer, alima tia jenjang, tatemlen kati arur süta, onok kinü dang ayimdena abayua bilemer. Tasü tama aser azü tokshiba jentia talokdang, Kibuba, ne taochi teyari den, nai koda yimjung, Jerusalem lima yimjung, nai jateta toktsüba, iba Jerusalem temoatsüba, alima kin ajung asoshi, yimjung chuba nokdakdak, yimjung chuba jajadak, aser yimjung chuba yimsü asütsü asoshi, renemshiba nung onok ajaki tenteta shilem agitettsüsa, O Israel lima nung yimjung lidakjang, tesünep lidakjang, inyaksangshi taküm mapa tesüngmangtsü sentia nung par lima renemteta lir. Item ajanga Kibuba alima süngzüka, kümzüka litettsüsa Israel nem nai yimjung tashi agüjang. Aser iba yimjung alima kin ajak den lemsateptettsüsa moajangma. Tanü anogo iba ama mapang tensa tamajung ajanga onok rishi kangshitepa kasa, ne teyari leniba tanükba nung, na temoatsüba ne temeshi o ataloka shilem agitettsüsa, ozü taküma ne tsüngdang apensa kümdakjang ni ta, Tebu techir, Tanela Temeshi tenüngsanga dang, iba sentong tulu nai moatsüba asoshi sarasadema tembanger, ya jakteti Kibur Yisu ne mulungsang. Amen. Kanga dang pelar moajang.